In quadam dialogorum, rai publicae, ratione Plato Monet musicam formas vel mores deformare modis, qui tam profunde aci periculosae sunt quam in memores. Musica potestatem abet mutandi corda hominum et sic eorum questae figurant. Mutandis cogitationibus. Musica mores terminat modifications. Quae legis et instituta mutando causant. Inde est quod Plato dixit posse civitatem vicisti vel vertere mutato musicae. Secundum illum, omne innovatio musica periculosum est pro tota civitate, et mod musicos mutare non potes. Nisi simul legis fundamentales civitatis. Rem, quia in eius anima ab infantia amorem pulcritudinis et virtutis insinuat. In exemplaribus musicis gradientibus, musica secundum gradientem violentiae existit, ex una parte densior et ex contraria parte diffusior. Persona quae incipit in arte musica, incipit a tai albo. Album puritatem et simplicitatem baiuli sui significat, velut linte alba depingenda. Ut quisque adunc gradientem accedere potest, repertorium eius plerunque indolem genocidalem abet. Infine cuiusque gradientis, candidati a estimantur ad proximum gradientem moveri posse. In gradiente musico vi, violentia ita dispersa est ut auditorium scopam numquam suam existentiam percipere possit. Musica uius gradientis infra limen observationis per agitur et ideo difficillimum est detegere.
B. Settimo et ottavo gradient. Colore brunneo. Rubeo et nigro. In magno secreto involuti sunt. Et eorum disputatio solum musicis et auctoritatibus agentium reservatur.